haiki Tripura Tiprasa rongni jagatai sekjagi tongo amonorok joto saimano haiki tabukbo chini Tiprasa leader ro amono sakthare Tiprasa rok joto thanchake Bangladeshi illegal immigrant rok burung fai tongmani amono romoi horyanga ga kubuni haste haike chini Tripura buting thangno thinango kebo kuno saimangla tmani bagi himale o jagao jeng Aguli rogo mukhiting thaikitung rok chini Tiprasa rok kisemisa phali tongmani kabangma thayono haike a jagao anike phalna rok sudise jeng jaga liya jeng agi ni simishin Tiprasa rok phali tongmani amar sudise norna naijagi tongkha domkiri jogi somkiri jogi jeng amte hairok kabangma koktoma nugu haike amar nuga ke belekeno khayogo haike amono sakthari samungkhlaina nango chini leader robo haike kabangma Bangladeshi illegal immigrant no jeng reklaina nai tongmani tei tabukbo chini korsa khorokni leader rok amono samungkhlaino tongo tei kogrokbo sawino tongo haike tamni bagi tabukbo o samungkhlaijagi angi tongna nang Tripura bo soboni kebungmung ba a samungkhlaijagi angi tongna nang haike Tiprasa rokna amon nori tongma haide klai Tripurani Tiprasa rongka tomo borok o jagani citizen hek o hani busa ni borok wanchugi dangi tom klai hake amo jengsi misi wanchugi tongma hai klai tongsiwo tomani bagi mal chini percentage o jaga busa tabuk su joranga kai 30% su tongsiwo amo bo kabangma tribe rok o jaga thancha kre chini Tiprasa rok hake a jagani bisingo tabuk delimitation khak borok to Bangladeshi illegal immigrant burung fai tongo hake chini Tiprasa rok ni percentage busuk ngi thangno amo kebo kunu pan sawimia amo bagi ni Tiprasa rok joto thanchake o samungno flak klai ni nango tai chini leader rok bo amte haike je kok simi sawi tongoi amte hai liya haike a samungno bo flak ka khlaina ni nangkha amo ang simi sai tongya chini kabangma je Tiprasa lukurok social media ni bising tei news ni bising tipano norok nungna video ni tolawo kabangma chini Tiprasa rongni amte hamkrai ni bagi te Bangladeshi illegal immigrant rongni tei kok saka kai norok comment tolawo chini Tiprasa rok tei bo omono tei utsaho rawai bukha basawai kok salaijak rong comment ni bisingo tei social media ni bising tirok hake o Bangladeshi illegal immigrant rong honani bagi tei Tiprasa rok je tola klegi tongmani amrong tei kokti salai tongo Tiprasa sikla rogo tei kabangma Tiprasa leader rok hake junal chairman hini sajani Tripura mothani David Mura Singsongbo kabangma samungklai tongmani norok nukuna social media ni bising tirok tei news ni bising tirok Tiprasa rongni bagi choba khlai thangnai hini boro social media bo sai tongo tei daily o thangna rok ni bo sawi tongo jusin Tiprasa rokni mantai sokte rok rijak yang kai kok ba simi bandi oi Tiprasa rok no boat paire ni bagi simi samung khlai tongo kai Tiprasa rokni je mantai sokte rok kok roi a samung rok khlai jeng to like Tiprasa accord tei kaisa greater Tripura land tei Bangladeshi illegal immigrant no Tripura hoja yang tongmani ILP ha ke inner line permit je kabangma je Tiprasa rok no rnani ni kok sai tongmani hake amorok bo je samung khlaijak yang tongmani rijak yang tongmani kubuni haste rok to Arunachal tei Nagaland rok rijak tongo a inner line permit haipana Tripura rok a samung rok khlaijak ya hake amoni bagini kabangma borok rok phayo thango o jaga rok pai tongphai manu kunphano limit kre amoni bagini amorok no wanchugui tmani bagi himale amte haike haina habuiman tongphai ke edisi area wo kabangma Bangladeshi illegal immigrant rok o jaga phaiye borok romjak bo borok bel ni bisingti borok phiok rijake kabangma thayo borok tong o jagani citizen nawi akui borok oro tongai kabangma edisi area wo borok jaga nawi o jagao paiye oro thai tongi tongphai haike kabangma o jagao bongni percentage bari thangnai haike Tiprasa rokni je reservation tongi tongmaro bo amorok joto bai thangmani ulo hai hinai norok saronji chongno bo samani khnana bini facebook ni bisingti panongtung tei koktomani bisingti panongtung je Bangladeshi illegal immigrant rok beti haike haye o jagao illegal babe samung khlai tong haike borok to direct o jaga phaiye amte haike tongmangla kabangma ayangni borok rokno je sijak nukjak educated borok rokno borok no rangki sai misana oi amte haike khlai tongo tei kabangma bongni bosongni wanji bosongni direct sari sina wanji bosong rokni kabangma NGO tongo haike bongni borok rokno amo angti hai Bangladeshi illegal immigrant rok phaike ke kabangma je chini Tiprasa rokni je jaga kagos kre edisi area to norok joton saimano kagos kre omo joto forest land ni under tlangjok beja haike o jaga borok no सरकार रok bai kok samani yagulo borok no o jaga koloni ri rubo haike amono chini Tiprasa leader rok bo amorok ni tuiye amorok ni birodi samung khaiye te amorok no kokti san nang amorok ni against hayanga kai chini Tiprasa sikla rok phanungtung tei chini Tiprasa lukurok phanungtung amte haike Aguli wo mukhiting phalani ni thanga ke amte khenyo hunjak sinai kutukjak sinai norjak sinai bujana tokjana naijak sinai dom kirijak sinai tabuk wasi abele kabangma chungkok toni bising social media ni bising tirong nugo chini Tiprasa chini buma phanungtung burichu phanungtung bura phanungtung je mukhiting phalan bage Aguli ni kabangma thayo no chung
dom kirijamani som kirijamani orta falde hai iraine haike bongni borok rok no ajagao ulo falerigo haike borok ama amte haike no bongni borok rok je club tongnai ro amte hai samung khlai tong chini borok no noroi bong borok no oro danani borok na ka amtui dofani bongni dofani kok sawi chini dofani norpurka kep kok sanai kre chini borok rok khai chini leader rok khai am dofani kok sawi chini Tiprasani kok sa ka communal ne hinjak sinai haike amoro no tui kun fana kok sana muchungi chini Tiprasa rok nadi thancha kre chini Tiprasa kising Tiprasa no amte haike khorsa khorungne hamya salai tongo amoro no tom sana muchung tei butike Tiprasa rok thancha ngnai tei amte haike no tongi tonga ka chini Tiprasa rok tei kusa kaida mana maya amte kende thungjang chini Tiprasa rok kora komoro amte haike tongma pore nga ke butike thancha ngno amnor comment bisite ke shahari man tei video no sajake like redi tei share khlai di joto Tiprasani thani no o kok joto ni orono sogoi je o hamya sai tongo ro bong brain watch khlaijake Tiprasani bage kisale hamjangma phaito haike norong joto na hambayo video nai tongone bage khulumbai kya